ma być. Każdy słuchał Human League. Pamiętasz sława 80 lat? Pamiętasz styl, który modny wtedy był? Dzisiaj tak mi brakuje tego tak. A ten cały kit dziś nie przeszkadza mi. Był z przodu długo, krótki tył. Kapitan Nemo, Papa Tess stanowili życia sens. Czy pamiętasz sława 80 lat? Czy pamiętasz styl, który modny wtedy był? Dzisiaj tak mi brakuje tego tak. A ten cały kit dziś nie przeszkadza mi. Pamiętasz sława 80 lat? Czy pamiętasz styl, który modny wtedy był? Dzisiaj tak mi brakuje tego tak. A ten cały kit dziś nie przeszkadza mi. Show. Dawali im najlepszy show. Tears for Fears czy OMD. Jeszcze w nocy mi się śni. Czy pamiętasz sława 80 lat? Czy pamiętasz styl, który modny wtedy był? Dzisiaj tak mi brakuje tego tak. A ten cały kit dziś nie przeszkadza mi. Czy pamiętasz sława 80 lat? Czy pamiętasz styl, który modny wtedy był? Dzisiaj tak mi brakuje tego tak. A ten cały kit dziś nie przeszkadza mi. Czy pamiętasz sława 80 lat? Czy pamiętasz styl, który modny wtedy był? Dzisiaj tak mi brakuje tego tak. A ten cały kit dziś nie przeszkadza mi. Czy pamiętasz sława 80 lat? Czy pamiętasz sława 80 lat? Czy pamiętasz sława 80 lat? Czy pamiętasz sława hit? Jakie jest wynik gry? Nie wiem, nie pytaj mnie. Jak na imię tej grze? Tego nie wiem już też. Wczoraj tak było tak, nie znaczyło zaś nie mieszało się nam czarne z białym co dzień. Wczoraj niewinni tak, dzisiaj pionki w grze. Wczoraj błękitny wiatr, dzisiaj duszny zły sen. Z drugiej strony mych snów wszystko lepszy ma smak, bo w powietrzu jest luz i muzyka wciąż gra. Za ostatni grosz kupię dziś chociaż cień tamtych dni. Za ostatni grosz wino z zielonych lat chcę znów pić. Kiedy zaczął się wić kręty pochyły szlak, gdzie był pierwszy nasz krok w rozpadlinę bez dna. Gdy srebrników garść przekonała nas, że kiedy dają to brać, każdy głupi to wie.
ma czego